Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan nat kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, ken intarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakasritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Sagudayan nga ti surat, ti pagkasalitaan ni Arnel, nga napauluan iti panaggiin nagaw. Dear Manong Nemi, nasurusur ko nga ta aminen, Manong Nemi, nga napipintas nga lugar dito pagilya na Pilipinas, dito Luzon, Visayas, ken Mindanao. Dito nga tinarapaap ko, Manong. Kurang nalaengen nga mangalak ti passport ko kita sursurat pa amin nga napipintas nga lugar iti intero nga lubong. Ginustunan. Nakas pagarigan ta, adanto mangibaon kanya kuno ti pangopisina agas may nga architect. Kaya ibaon dak to Manong Nemi ti abroad. Tapnoy sadya nga enak agad obserbar kada kita na dumang disenyo para ti panagaramid ko kada kita na dumang disenyo Manong Nemi di kiti building kanda dumapay. Kanda suyat mo itong asta. Manong Nemi, napasyar kon. Kaya di maysa nga gundaway agkiraos tiyan ko. Napanak iti maysa Manong Nemi nga coffee shop. Nag-order ati coffee, siyempre. With the bread. Kaya dumapay nga kahit ko kanin, Manong. Awanan ti problema lang, kat ti panag-asawa. Nadanak idin ti girlfriend, Manong, saan ka seryoso. Inagbasbasak pa lang. Aging ka nagraduara ko, kina-architect. Kaya na yadaan ko ti lisensya, nakastara ka nito may isang dakila kumpanya, Manong Nemi, napintas ti trabaho, napintas pa iti sweldo, aging ka nga talagang indrantak ti agtur, itintero nga pagilya na Pilipinas. Adak ti katangaan, Manong Nemi, tinak panagkape, hindi matalyaw ko, ti asidag ko nga lamisaan. Dagaya magmaymaysa nga babae, Manong, mangmangig ko ti saninglot na, ti saibek na. She's crying. Api nga tayo nagsangsangit. Tinalyaw ko Manong Nemi, pinadas ko nga, impangatong impababa, di ba nang kita keng kuwana. Nalapsat. Uwan Manong. Kasla may isang artista. Kasla may isang modela. Hindi kumita itiyan ko Manong Nemi, naglaw ng isutkit kita. Imbawing na mitlang Manong. Ti sabali ti matang na. Sa nangirawari ti panyo. Sa napinunasan ti pingping na. Ti mata na. Pinunasan na di kitiluan na. She's crying. Sabi nga ta. Mabaling ka din nga ta ti makibiyang kang kuhana. Ti magdairak Manong. Hay, saan ka di matlang makadisturbukin ka?
Aman, makadisturbo ka. Tanyo ko matibagong kanya. Ah, sorry ha. Huwag nga peso. Anya ko mga minti. Ibagaken ka. Napaatrasak man ang naimi ka nagsubliak dito gaw ko. Madamdama pa ay isumutin ti simublat nga ti makder kanimas de kanya. Sorry ha. For what? Tikas di nga naramid ko. Amo ka nasaktan ka. Amo ka napabainan ka. Sorry. It's okay. No problem. Mabaling ka din nga. Siya kung maki-join ka ka. Ang kumain ay buste ka pek. Sige. Okay. Sit down. Ngamsakbay man ang naming nga nagtugaw, inyawat na takulap na. Imbaga na tinagan na manong. Timakderak mo da. Sa ko inawat ti ima na. Apaw. Naglamuyot ka din na ya. I'm Jessa. Siya man ni Arnel. Sakap nagtugaw nga to ha. Sorry nga talaga. Nabigla kami. Diyak naman nga masadig ka. Ken awanak din na siya nga mood. O nga ron, nadlaw ko isang sakit ka. Kaslayta, nagdagsan-dasan na ayaw mo. No, at the problema, liklikam na may mesa. And at ang dumagsan ti problema, no may mesa ka. Kasapulam ti kaduam, nakasasarita, mga pangibagaam, no anya ti marikriknam, tap na di kastakit magsayan, ti dagensen ka marikriknam. Di ba? Ano kami ti problema? Awanin. Saan ko nga pagbali ng problema? Kahit kontumisem, di akong kahit nagsangit. Ano ko matsaserbi ti panagsangit ko? Sana matan na mapasubli pa tinalpas nga napasamak. Tagad-to'y ka, no? Agtuturak. I'm from Luzon, di Ilocos. Ang padpado na ka. Ang dagmat sa Isabela, taga sa Diayak met. Tunod pa nagsublim nga di Luzon. It will be tomorrow. And then, plane ticket mo, baka kalugan ta. Yeah. Pakita na. Huy. Kalugan ta. Iso na lang ta sa handang padpada at magtugawan. Nagkita kam nga iti airport, iti kabigatan na manong nami. Kada si digmadlaing manong. Mabalim mitag sarita. At tinalyaw. Iti nagtugawak, nagtugawan na. Manong nami. Kad kabayata manong nami, iti panguray mi, panaguray mi, iti panagdatayab, taroplano, pagluganan mi, subli di Luzon. Ato pwede kiting kam nagsasaritaan. Naalak ti sa contact number na, ti Facebook account na, nag-friend request ak, in-accept na. Ano trabaho? I'm an architect. May saak nga architect. Bawon na ti kumpanya aktor. Tapno ag-obserba na kadagdi na tumado mga disenyo. Sa kaya, bagay keng ka, ti architect. Gabutan niya. Nagwapo ka, Arnel. Sika, bagay mo tag-artista. Nagmodelo. Gabutan, napintas ka, Jessa. Naragsakak manong naming nakadanon dito'y balay, itayan da papake di mama, siyak layangan ti awan asawa na kada kami nga talong nga kakapsat manong. Kanadlaw da nga naragsaka. Oo, naragsaka nga nagtur. Kumusta ti ba nagtur mo? Okay ba, ma? Namamok ti babae nga agbalinto ka manugang yun. Really? Yes pa. Diyak ekspektari nga ti pa nagtur ko na mamok. Taga-Isabela. Oo, nagapabukam sa di Mindanao ko naman. Kasta, naman nga nangapi ka da sa jay. Kasumot kanya. Hanga nagtur, nagpaspasyal. Ada kayat ng
iliw-liwag. Kasla, tsak mo na mo, di naman ini-explain kanya, noan niya, ti pagsangsangitan na ganun, pagpaspasyaran na, tapno may liw-liwag na, tinas kaya iliw-liwag na. Manong nemikal pasan, ti makabulan, nagtulagan mi, ti panang pasyar ko isu, kayong kuwana, Idja Isabela. Manong nemi ti Santiago City. Wine. Sinabat nak manong nemi. Kahit siyempre, nagkomboy kami, sinurot ko ti Kotsena, kahit napang kami ti may nga panakkalan nga balay. Nga napintas ka balay. Nakiktutak manong nemi, idi adda sumabat kang kuana kada kami nga kain-inyas na at akambal ni Jessa. Hindi mamuna kanyak siyempre. Ala, baka di mamuna siya sino ti Jessa ken Jenna. I'm Jessa. Di na maamum sa Mindanao. Yeah. Sika ni Jessa. Kabat ababa ti buhok mo. Ay, sumat ni Jenna. Tisingin ko. Ate Jenna, tihawag ko keng kuha na ta. Imun ano ka no. Iti, no? 1 minute. Inaon na iso na ti 1 minute. Sakbaybet ka rin muwarak. Ba't bada kayo napintas? Welcome. Dumanon ka. Hindi ta darumwar manong naming nga gwapong lalaki. Sumat ni ti kayong ko. Asawa ni Yena. Da asawa na. Yeah. Yung maong painak da. Ni Noel. Bayaw. Noel. Ni Arnel. So, di istorya kada kayo ng amok sa Mindanao. Taga Ilocos. Kumusta ka pare? Gusto eh. Mayat na. Tanaga mamu kayo. Siyempre, tapno agsimpamatan na to'y ipag ko. Tadi kat umapapal ka na kami kay ni Jenna. Nabiit ka pa ka nagkasal? The other month. Awan pa'y 2 bulan. Sipot nagkalaysa kami. Di awan ka idi Jessa. Idi akasarda. Awan na. Saan na kayo matendar? Tapay. Ano nga napatagpay no happy nga saan na kayo matendar iti kasar ti kasigin ko kenti kayong ko. Sobragan. Sige. Ikan na kayo di gundawing agsalita. Arnel. Jessa. Sweetheart. Let's go. Kaya nasawan manong name ni kanda kami kay ni Jessa at nagsalita. Nakapimpinas ka talaga ni Jessa. Nung atagpadpada da iti kaababa ti buok, diya ka muna sinod Jessa kada Jenna kada kuwada. Talagang kambal na kambal da. Tayag, pamagi, pintas. Oh. Kasalasan sa akin may isina tilang ati kambal ko keng ka. Hamet. Kaslaki lang may maysa. Ano na akong problema yung kasingin? Problema? Kaduan na kanuno at kasingin ag problema na. Tilang problema may kat bigla nga naulila ka mga temang na tayo di kita lakad na kadakamiti plane crash. Nako? Baglagi din, nakapagturpos kami din. Kada tatrabaho min. Gusto gaya, ditutuwa kami. Dito ti family house mi. Dito ti mati pagyanan da Noel kini Jenna. Isungarot nga, kunana ni Noel nga, tapno agasawa ka nun. Tapno di ka sa tagat sa anak mo, apal ka na kawada. Kaya tapno, may atayo ako dito. Siyempre. Mabaling nga, da Jenna kini Noel, ti pumano dito uno siya, kaya tagbaling asawa. Jessa, sana kung nga palpalikaw pa Takasan duman na tungpal na. I love you. Arnel, I really love you.
Kadidilayang panagamamuta, ken panagsasrita ta, panagkuyog ta, panagkalugan teroplano. Masigurado ko nga talagang ipatpatik ka. I love you so much. Sapay ko mata may karkariyakin ka. Mahabi ko man di ka may kari. Nabinos na trabaho makunam. Adakot sem. Guwapo ka. Kaya nagbakit ha. Napindas kami. Oh, tapos nagsanay ka manin. Arnel, di ka di ba ipateg? Bayam ta, haadala ka na yung pagtiriknak. No makaore ka. Agoreak, makaoreak. Hanlakit unang mabayag. Narigat na guro-ore ito mabayag. Sige. No kumanta mabalingkad ta. Betis tino ka dito eh. At the branch mi dito eh. O nagsayatan no kastaman. No may destino ka dito eh. Sa dinutian ti pagbalayan ta. No kas pagarikan lang. At tawid mi nga daga. Napindas ng lugar. No kahit mo, sadyeta nga mga ipatak dinuti. Ala, abi bagmagak mo nga mga ipatak dinuti balay ta. Kaya di nga sawin nga pagtungpalan na. Agasawa ta. Saan ka pinarigat manong nemi ni Jessa? Kabot tatalo lang nga bulan, kalpasan di panagam-amumi. Aging ka manong nemi, nginaklunan ti panagayat ko. Kat kasta unay tiragsak ko manong nemi. Agamanak Jessa, kat saan kanto nga pabawi. Sabi ko ma, Arnel. Sapay ko ma. Abi nga gas lagluwa ka. Tears of joy. Dadamanin lalaking ipatpatig ko. Kaya mga ipatpatig kanyak. Manen. Nadahanak di first love. I'm sorry. Kahit ko pa nga magaking ka. Saan ako nga virgin? Okay lang. Mamanumot din ti masarakan nga virgin ka na gito eh. Okay lang nga po ta. Saan nga siya ti first love mo, nga siya ti second love mo. And you are my real love. True love. Sika mata talaga ti patpatig ko. Yung saan pa nga nakayat. Siksikalayan, Jessa. Kahit numabalin. Planuan ta ti kalaysata. Nga po ta. Ore di kiti parents ko kahit dumating nga kasawa ak. Sunalayan nga ta, santa makadar na ila, tati kayat mo kat dito'y kangagbalay. Dito'y tangagbalay. Nabalimat nga, mapantaso mo sa rugar sa Ilocos. Sumarkorta iti oray 2 days lang, sa tanto malagsog dito Isabela, para iti trabaho, ken trabaho. Idi agkalay sa kami manong naming kagiddan meten nga dandanin malpas tim patak derming balay. Iti tawid na nga daga manong naming. Nga napintas ti location na. Ado meten dagiti karuba mi manong naming nga nabiit pa yung ipatak der. Wahin manong naming, syempre di malpasin di kalay sa napagkam nag-honeymoon sa Baguio. Insublat mi manong nemi sa Boracay. Ijay tagay-tahay kat nakaragraksak kami. Karkas imbaga na manong nemi sa anan nga virgin isuna. Sa anak nga nga narigatan. Nakaimimas, ti panang nanam ko, karagiti bibig na. Ti panang karimkim ko, karagiti mansanas na. Ti panangan ko kenkuana, kabuta amom namat, ti mangan, nakinaan kami manong. Awang polos pa nagalumiyam ko kapot na nakadaldalus, nakakinkinis ti kutis na. Nakapinpintas, nakapangbanglo nga nakaimas ni Jessa manunem.
Nagdanakam nga rod manong nemi tibukod mi nga balay. Pasari sumarongkar kami iti Ilocos. Kat siyempre, aw matipagkunaan da papaki ni mama, iti asawak, ti manugang da. Hamat nga natin pasangsanga ili, amo naman tagpuspus, ti trabaho ti kusina, manong nemi, saan mat nga natin feeling rich nga agsapo ti Tagabo. Amo naman ti makikasama, anong nemi? Kaya no da kami ti balay mi, sumrek ito bisina, mapamat iti trabaho na. Sakam tumarin nagkita, iti kamalman na, manong nemi, kaslakang kanayon kam honeymoon. Sa lawan ti papasamak kada kami, manong nemi, no kasta nga madama, no naka-red ribbon, no naka-red flag. Ayun di makadakas, manong nemi. Almost makatawanan ti relasyon mi. Wano ti panag-asawa mi. Manang nemi. Di naman lang bagang nga aginawan. Awan pa'y? Ti anak ta. Awan pa'y anak da yena kani Noel. Dadatukid din. Kit imuno na nga nagkasal. Sa bagay, 6 months lang yan, diferensya. Dandanay kam nagsukod. Yung pagtasabali nga tawen. Yung inamalabulan ti diferensya. Hindi man no, datat umuna nga kaanak. Okay. Lalaing mga Arnel. Marbaring no talaga nga aganaktan. Manong nemi umuna gundaway nga mayadayoak iti asawa iti tarugyan manen ti kumpanya manong nemi ti mangted kanyak ti gundaway nga ag-field trip nga mapaniti sa bali nga lugar manong nemi karigiti sanga ti kumpanya sa Visayas ken Mindanao agrubrabatak. Mano, nga aldaw nga awan ka, sweetheart? Makalawas. Nako. May kawak lagi di. Hanggang balik. Nasa nagmulat communication. No mailiw ka, mailiwak, ag video tape, ag video call ta. Diba? Sa bagay. No saan naglagi na busy? Itirabi. Sakbay nga maturog ta. Video call ta. Ayam na mapanong kak unay na kita. bigat lang ng konakto. Kanori si ka. Okay? Kananos ka, ha? Panawang ka. Makalawas. Agsingsingpet ka. Sigagid di at agsingsingpet. Anya ti abmok. Iti sa baling ang papadam nga lugar, baka dagat ibatim sa diyay. Baka amun o napay ka makaputot kat sa baling, iti siyak kapututam. Manong nemi, siyempre, no iti adayo, kadawan iti sibay ko ti asawak, may iliwak. May imagine ko. Ano nga tatubra na ita? No tawagak, where are you? Ayan mo. Dak dito yung humol. Awang ka sa dibalay. Dak dito humol. Madingat ng may mesa dibalay. Gusto nga nung awan at tibisina, awan ti trabaho, dito yak mol. Sige. Abi nga di mo sarungkaran ti singin mo. Kasi naman teramitik na natunga. Sumarong karak sa diyay. O kumusta naman ni Yana, ni Noel? Okay naman. Akong problema. Katsika, kumusta ka matita? Sinot ka duwam ita? Baka nga at the chicks mo ita? Saan kuntong aramidin na ita? Kabuta awanan ti pangisukataking ka. Awanan ti masapulak panginapin pintas kenem imas imitisi ka. Gamata sikat kapipintasan. Jessa, sikat ikaimasan.
Nasurukan nga makatawen, ti panagdan nami manunemi, edi ta maduktalak. Yagus usar manunemi ti contraceptive pills. Ganyan ti kayo sa wanda ito eh. Imposible nga. Sa abali palit mong ususar ka na gito eh. I'm sorry. Anda ka asap sa pulik, suksukainak. Dadat na sukaginak. Pangted mo nga agas. Apit di mo kahit aganak. Apit di na kahit nga nagalwan ti anak. Apit di mo kahit nga kaanak ta. Isot ka po na nga nagasawat at apnumadan ta ti anak, di ba? Jack, may nakasagana. Kininton ka ano nga nagsagana ka. Ibagag tulad ta. Into ni starting conduct pills. May atak ton. Kaya mo sa since nga nagdenata, agusosar kan? Sorry. Isumit lagayam. Ibusak lang nga detoy. Promise. Isumit lang sorry sa amon nga ibusen. Ibusek. Sayang. Ibusek. And after that, sa anak to nagtungtungan. Isagutan kan tunti. Naapsat nga anak, kuno kwapo nga anak. Kadagiti si Marsarno nga aldaw manunemi kas diamanen. Mapanawag isunat makalawas, masangpetak isunat italong alawas, kada bulan at damay sa ngalawas nga awanak itidenan. Haging ka manunemi nga iti may sa gundaway, may salangin nga aldaw ti palapsik. Manong, sakto agawid, adak do ti Palawan. Iti to tawagak manunemi ti cellphone ti asawak, unattended. Apa nga ta? Nanat na pasamak. Diyos ko. Nanat na pasamak. Numanin tawagak suna. Awan. Naging kama nung name nga nag-ring sa cellphone ko. Ni Noel. Noel tanang isurat at naalagi dito cellphone number na kinta. Inponbook ko. Ti abirat ko mano. Hello, Noel? Abirat? Arnel. Abirat. Amay. Ada ka di? Ada ka di dakas nga pasamak? Na aksidente ni Jessa. Hana? Na-aksidente. Kadaday ta ti ospital. Iso nga ti mo matawagan ni Sona. Nagsipod ta. Ti cellphone na nadadail. Kasano pa nakaksidente na? Nairaman iti panangarado ti dakil nga truck. Nairaman ni Sona. Nairaman iti kotsena. Anya? Ado nga lugan. Tinarado rin nga 10-wheeler truck. Kaya nairaman ni Jessa. Diyos ko. Ano nga ito kasasad na? Tsaka mong i-explain ka. Ngayon, numabalin sa mo ng palpasin. Kaya niya manapanggap mo nita. Agawid ka nito eh. Agawid ka. Ti abirat ko manunemi tinang sabat kanyak iti airport. Kumusta ti asawak? Adapay lang ti ospital. Ngayon niya. I'm sorry, Arnel. Idi damo nga, tawagan ka kinipakamok nga nadisgrasya ni Jessa. Kinapod na.
Awan din. Natayin ni Sona. No! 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 Saan nga po na sa Noel? Sana po naman natayin ni Jessa. Sana po no! Manong nimi pinatibker ko tiriknak. Pinatibker ko ti pakinakem ko no mapay kaslag kupit ti barokong ko ket mapukaw ko ti pood ko. Iti hospital manong nimi. Sadya iti napanami. Nga addan iti morgue, ti bangkay, ti asawa. Iti morgue manong nemi, inroar da isuna. Iti nakaipresyeran na. Nakiktotak. Saan nga malasin? Noel. Iso ka di da ito ni Jessa. Iso. Kinapudno na, abirat. Siyak, di may sa kadakiti kang runang nga nagresponde, hindi may pakamo. Nauram ti kotsena. Nga nairaman nga nauram isuna. Kinakuyog ko isuna dito ospital. Siyak tinangted kang kadagiti doktor kada nurse iti identity na. Nga iso ni Jessa, ti ipag ko. Iso na ito'y. No. Saan iso na ito ni Jessa? Iso. Nurse? Sir? Apa yung nangayap ka ti nurse? Iso ti kinatuwag nga nangikat ka dikiti saan nga nairaman nga. Nauram nga alahas ni Jessa. Itan mo, nurse? Oh, sir. Dikitoy, ti sing-sing. Ti kwentas. Kentim. Aritos. Wedding ring. Dikito tinaalami, sir. Kenkwana. Wedding ring. Ti kwentas aritos. No kasta. Ti asawak da ito'y. Iso. Pamaniknik ka na kita nga identikin ko na. Tiner sa mismo tinakusot ti sing-sing. Nakaikitikitan tinakan na. Ken daritos ti kwentas. Malasim mo man abang bigbig, gadagito ti alahas na ang kari. Yung orin no, tunag ti balay, kaya nakasuot dito, ikankuha na. Kusta? Anong tasawag? Ano ni Jessa? Jessa? Inasakasok manong nemi ti amin. Saan naskan pa nga may mansayak ko na. May mansayak man nga ti abo. Pakrimate ko manong. Good decision, abiran. Pakrimate mo. Ti bangkay na. Talata abo na iti imansayak mo. Kalbasan na. Noon ang tungal daw, kahit mo pa nakitabon na. Maliding itinakmet, ti panakapukaw ti singin, ti asawak, ti ipag ko, ti asawa mabiran.
Manong nimi kabayatan ti ba nakaimansayag ti jar nga nagyanan ti abo ti asawa. Tagtaga orayak manong nimi ni Jenna. Numarin sa lutsuda kini Noel. Ti asawa, di malabo mo yung pulos kumita. I'm sorry. Sa bari ti klase nga panagdadadingit na. Di na kahit rumor sa Jabalay. No makita mo kumaita tilangan na, awan sarday ti panagsangit na. Gabata na sakit para kayang kuha na ti panakapukaw ti kasingin na. Arig na, para ka ni Jenna na tayo matanisuna. Kasa't pangyari ka na, iti pupusa iti kakambal na. Gusto gayam. Wala kasanot pa ng pilit ko nga umay ditoy, hindi na kayat. Imanay nga nakita. Idi sampay na ikremate ko na na. Ta idi, kinakuyog ko di bagi na nga nauram dito sa ospital, si marunumot nga dagos idi. Nga oray ko lang inararayat, idi makita na tilanga, ti kasingin na. Manipod mo din, dinan imasin di mangan. Pasaray, malukag, malukag, titurog na. So naman ka tiyak kumakahit na panawan. Iso na. Gusto ko tiyak unang bayag, no mayak dito eh. Kaya numabalin na birat. Ikalika kumunti pa nakitabon na, tapno may wakasin ti amin. Tapno sa nga paano tayo nga makamubaan. Hindi may tabo ng tibang kahay manonemi, siyempre. Nagsangit ha. Lalaki ti kinatahok manonemi ng nakabusbuslon ti pa nagsangit ko. Awanin ti asawak. May sakon nga balo. Wait, gabot a pimusayin ni Chesa. Doa nga daw pa ay manunemi napapaki ni Mama dito Isabela sakbay nga nagawid dan sa Ilocos. No mabalin iho, ilako mo dati nga balay. Tapos nilikas na katalisto ka makalipat. O may ka nagintag sa balay, daw man sa balay nga kaduamin kini mamang mo. Iti family house tayo. Tanawan sa kang kasawa kang tumanin, sadya kayo itong agnain. Agpayakar ka nagpasubli ka ni Tiya, imo na idi nga nakaidistinuam. Panawa mo dito nga lugar. Tapno alalisto ka makalipat. Dito sumarunong ramidag papa. Mama, ngamsang kang kaskari na nga malpas. Alisto lain. Kasunod ka paot mo pala dito. Palpasik siguro ti makatawan ti asawak. Sakbay nagsubliak sa Ilocos. May kadi nga napaot unay. Tsaka mo pa. Ngayon kasla dabanag na saan ko napapanawan dito yun. Nagsubliak iti trabaho manumnemi kaging ka nga kahit ko nga sarungkaran di kita kasawa. Saan ko'y bakbakan mo manumnemi iti panapangko iti balayda. Nagturbela. Iti adarumuan. Jessa. Jessa. I'm sorry. Kunak lang ni Jessa. Hindi mo Jenna. Di kasingin na. Yes. Awang ka di karpeng nga kang sumarong ka rito. Handa. Ang pagkading nga saan. Dumanong ka. Kasla kayat ko nga rakupen ti ipag kumano. Sumkan ti iliw ko.
Sa nga tamat nga dakas, no magkamalyak nga iso ti asawak. Tag sorry ak numit lang no. Sorry, ti amok ngamin kat siya ti asawak. Alis tumot ako na yun, di ba? Tugaw ka. Agyaman nagdyasa. Jenna. Sorry. Ako'y di nagpagbalbalinan nga Jessa. Ang mga nabiglayan na karakupen. Kigaw ka. Nauyong ti asawa. Arnel, libatan mo ti. Amin. Agbubuan ken. Abi nga saan ka nga pumano dito eh. Tapos alisto ka makamagbuan. Pumano ak tulayan no. Adan makatawan ni di. Kasingin mo. Awang gamin ni Noel. Nira nangawan. May mesa. Sana kung nagbaybayar, delikado. Happy nga delikado. Ako ang kaduham eh. Baka pagkamalian ka nga si Kanitsesa. Baka saan ka ba't nga makamagked-ked, no? No. Kugtarang ka ba't no, kanostig ka. Sorry. Okay lang. No kasunod pa naglidingit mo, tipupusan ni Jessa. Mas pay kanya. So nga saan kong nga iturod pa nga makinit kita, hindi. Naman pa abulain nga ni Suna. Sige. Hana ka rin ng baybayag ko. Manong Naimi. Again naman nga bulan si Pud pimusay ni Jessa. Hindi ka andak, timol. Tawan trabaho ka rin ng aldaw. Hindi adaw masidig kanyak. Napintas ang babae. Hello, sir? Hi. Amang mo ka? Amang mo na, sir. MD mo lang mo tinagan ko. Siya ni Rowena. Rowena, di na ka di mabigbig, sir. Slad na pang bigbig kang ka. Diyak la malagip. Siyak na generous. Nga nang sublikan ka ti alahas. Ti asawam. Wan. Nangan siya. Apa ka di? Ko, sir. Imbag na nakita ka. Mabaling ka din nga awisan ka? Merienda? Sure. Apa ka din nga saan? Anya tamok. Baka si katagbaling nga kasukat ti asawak. Saan nga mabalin, sir? Apay, andan asawak. Ay, sayang. Kadi, kunakla na sikat sumukat ka di asawa ko. Isot ka po nang inasad ganak. Ta siguro, di pa nakakita ang kanya kaya di nakmalipatan. Mabaling ka di, sir? Sige, mayan. Sadya nga madda. Sadya ta nga biniyanda. Manong Naimi, kabayatan nga merienda kami, nakasaysayag, dapat kayo asawa ng kunak tinakam ko. Imanat kasapulan na kanya. Apay nga, kinayat mo nga, inawis ka. Apay nga, kinayat mo nga, agmerienda ta kastoy, kat adamat kayo man asawam. Di mo kanya mo, baka no, ada makakikita ka datakin, ipulong takin ni mister mo. Ang mga nutipagarob dagat na relasyon ta. Agtalik kanyak ti asawak. Or esinod kat kaduak. Good. Kasta man ti nasihat dati da panagtalik. Tao matidakas nga rantak. Kadawa matidakas nga rantap kanyak, sir. Iso na lang ta. Tanya. Adamang burburi-buri ti konsensya. Adamang burburi-bur kanyak. So nga naman ganda ta kiti mangsapol kang ka. Imimbag na nakita ka. Itan ti panawan tapno. Ibaga kang katapno. Sana ko nga sidsidirin ti bukod ko konsensya. Ito kits mo sa akin.
tinadisgrasya. Kat saan isot asawam. Anya? Saan nga pud nga? At dainig kat mi nga alahas, itinauram nga bangkay. No di kat, inyawat kanyak ni Sir Noel, dagiti alahas. Saan nga naggapo iti bangkay? Ngam naggapo iti si bibiyag. Dito kahit mo sawen. Saan nga nagagagara, sir? Nga di may isarek, iti hospital, ti biktima nga nauram. Nangay ko ti pa nagsalita, da Noel. Nangay ko iday ti CR, ti hospital. Kaduwa na, ti pudnong asawam. Anya? Nangay ko, ikatem di kiti aritos mo, ti kwentas ken ti singsing. Tapno isut may bati, nga maibaga, nga pagilasinan, ti bangkay. Kait mo sawan, tinatay kat saan nga ni Jessa? Saan nga ni Jessa? No di kasingin na nga ni Jenna. Oh my God! Apa nga narami dati kastoy? Dati ka mo nga explain. Dati ka mo nga explain, sir. Ngam no anyat nangik ko. Iso, iti bagat. Saan nga naggapo, iti bangkay tinauram nga biktima ti singsing kwentas kanaritos. No dikat naggapo mismo kay ni Sir Noel. Nga tinangig ko ket ikatemon ti alahas mo. Tipod nung asawam, tinagkapuan na kitang alahas. Ngam si bibiyag ti asawam, sir. Nakasagana ka kadingag saksi. Nakasagana. No kasanuman tinyak pa nagsaksi. Angam na mabaling ko, sir. Saan naklatan ng ramraman? Basta pudno timbagak. Mabalim mo kasarita dagiti duha. Da Noel, kay ni Jessa. Ta ni Jenna, nga asawa ni Noel. Iso, tipudno nga na tayo. Manong Nemi, Jack may ladawan no anya ti mariknak, iti day tanga na amuak, Manong Nemi. Nagyamanak kini Rowena. Thank you, Rowena. Agtal na itan tiriknam. Kanaibagamon tipod no. Uwan, sir. Kat sabi ko maserta na nakiramraman no kas pagarigan taggulo. Awan ti pagdinaharap, Rowena. Kayak na siya. Kanagyamanak. Nagyamanak mat kang ka, sir. Itaagtal na ko siya siyak. Nagabot na ibagakon tipod no. Saan akong na mairamraman pa nga gilimen. Manong Nemi plan-planuak no anya taramidag. Kasano? Mapanak iti balayda? Kasano no? Mapasamak ti panagrangat mi kini Noel. Ang mga no idarumnak ti trespassing. Ngam saan ka rin nga isuna ti rumbing idarum ko? Gaputa inagaw na ti asawak. Sakit ti ayop. Ti asawa na tay, pinagbalin na nga ti asawak tinatay. Tapno, agbiag lata ni Jenna ti biag na. Ni Jessa da ita. Iloko, kasano? Apay napasamag ti gastoy. Apay nga pinagbalin di nga Noel nga tinatay kat ti asawak. Kat ti sibiyag kat ti asawa na. Kinapay nga kinayat ni Jessa.
Hapay ka kinayat ni Jess nga nagparang nga natay. Kat tikapsat nat si Bibiyag. Kinito tayo sunat si Bibiyag. Hapay, kasano? Anyat ka po na. Apo, sakit ti ulok na. Kulkul ti ulok tsaka mo panunutin. Tinaramid ko manong nimi. Tinawagak ti cellphone ni Jenna. Nga ison, nga ni Jessa iti mga araman. Kasat sitwasyon. Na pinagbalinda manong nimi, nga naperdi ay cellphone ni Jessa. Iso nga ni Jenna. Ti cellphone na. Ti adda. Tinawagan. Yes. Kayong? Jenna? Yeah. Nagsubli ako sa Chilocos. Panawa ko na ito ng balay. Nga mauman pa iti gumatang. So, mabaling ka di? Nga umay ka dito eh. Tapno batik na kitinaskan nga batik. Papeles ti lote. Kandi papeles ti balay. Lagi di tulbek. Ta just in case nga ada kursunata ang gumatang. Mabaling ka di nga si kantulayang enti makamu nga magitransact kadakwada. Sure. Ito na kano, tiyumay ko pa nangala ka na kitinaskan nga laek. Ita ko man mabalin. Sige. Okay. Umaik to lang ordiran kalbas ng agapok ti doktor. Doktor? Adalang masit mapang ko pa check up. Takasakit mo? Aman. Sige. Orahin ka. Orahin na. Siguro mga 3 o'clock. Sige. Orahin ka hingga 3 o'clock malam. Kasano nga tataramidag ka? Natindog di buhok na? Ni Jess sakit pa ba? Ano? Nagwing na ta? Idi makita kisuna nga. Idi na pang pinasyar ti balay na. Ngayon pa-check tim baga ti nurse. Si bibiyag ni Jessa. Ni Janet na tay. Hindi ka tatramida. Kasano? Sige. Ori taong pulos pa nagamak na nga umay. Siguro ket pudno, pagkarup na nga pudno timbagag. Kapanawa ko na itong lugar, kaya ibadik kang kuha na di papeles ti balay, ken lute, ken nagdi tulbek. Imsang kong insagana manon name. Nagitang ngaitid ko kinkuha na. 2:45, ada akong nga gururay. Naging kang 5:03, dimtengin ni Suna. Iti dumsagi di kotse naman nung name Jess alat tatilangana ken tigtig na ina. Nga mapay nga pinagbalin na nga yena, Jenna tinakan na. Apay nga isuda kini kayong na itatigdandan na. Apay. Anse ka po na. Inlukat ko tiri daw. Kamin, ipag. Yeah. Ay, sana kang unang agbaybay ka. Kagabot ha. Tinawagan na kita ni Noel nga sana kang baybayag. Mabitlag na ito eh. Sumrek ka lang. Siyempre, alangan ba nga rita or ti pagsaritaan ta. Insar sumrek manong name nakiktot idirekap ko tiri daw. Sa ko in luck. Paginaskan pa ilang hilak mo ti. Kinamatak ti takyag na. Aray! Alam nila, nagtuko ka. Nagtuko ka. Kaya nagsarita at tinilapat. Jessa. Sangasak ni Jessa. Siyak ni Yena. Sika ni Jessa. Sika ni Jessa. Sika ti asawak. Si bibiyag kang asawa. Ha?
Saan ka nang agulpot pa? Gabot adda nang ibaga kaniyak. Adda na kangig iti panagsarita yu kini Noel iti uneg ti CR ti hospital. Inuksot mo da kiti alahas mo sa mo inted kini Noel inted na iti nurse. Ti nurse ha mismo timbay kanyak nga naging mga ti kinapudno. Saan ka na makaulbod pa, Jessa? Api nga pinagbalid niyo nga si katinatay. Nga saan nga tipudno ket ti kasingin mo. Api nga pinagbalinnak nga balo nga di na oras, Jessa. Kasapulag ti panagpalawag mo. Masaktanak, Arnel. Ipatanak. Nalawan, eg-explain na ken ka. Inibatak. Huwin. Siyak ni Jessa. Siyak ti asawam. Ngam saan ka nga eten. Nakiasawak lang keng ka na barbaring konak no masursurok galipaten ni Noel kat may sursurok ka nga eten. Siyak ti mo na nga nubya ni Noel. Ngam inagaw ni Jen na isuna. Anya? Malagip mo na di pa nakita at may isang coffee shop sa Mindanao. Dahil dyan ti kaaldawan, ti kalaysada. Hilagaw ni Jenna kaniyak, ni Noel. Yabat nagpadpada kami ngagkasigin ti patpatig, may isang lalaki. Hilagaw na kaniyak, ti lalaki ni patpatig ko. Kinapudno na, kahit kung ibagakin ka. E di nagasawatan kat pampanawan nak, umaynakan kadawayan ni Noel dito balay. Nagpapas kami tiraksak. Lipliputan nyo ti kapsat mo. Lipliputan dak. Gaputan na kami tagpimpinatag ni Noel. Kinapudno na, masikugak itagtama. Kat ni Noel takimputon. Pwede bagag nga paibus kon ti contraceptive pills. Hindi na ibusan sa anak kon nga nagtumtumar. Imiti sa anak kon nga nagtumtumar. Awan ti sa balay di nakanaig kanyak no saan nga ni Noel. Iso nga 100% nga tiskog ko ket ti ama na ket ni Noel. Gabot iso ti kayit ko nga ama tagbaling nga anak ko. Gabot iso ti patpateg ko. Kan siyak ti patpateg na. Kaya di ma-aksidente ni Jenna. Ginundawayan mi ti amin. Tapno ti asawam nga ni Jessa ket agparang isut na tay ket siyak ni Jenna nga asawa ni Noel ket siyak ti sibibihag. Tapno ti kasta ket maagaw kumitlaeng ni Noel manipud iti kasingin ko. Tapno da kami tag-asawa, tapno da kami tagdanna, tapno da kami tagragsak. I'm sorry. Ano gote mo nga balo ka? Taorin mo pa sublinak nga sawam. Sana ka naragsak iti danna. Tasang kan tumat lang naragsak kanya. Tadda ka ni Noel tiragsak ko. Ti ama ti anak ko. May sakin nga balo. Wayawayaan ka. Tawayawayaan nakmet. Dakas ka nga kapsat. Saan nga siyak ti dakas nga kapsat? Dedimanan ko tag-gaagaw. Inagaw na kanyak ni Noel. Inagaw kumat keng kuwana. Tapno mapasublik suna. Apiganaskin ng indramandak. Apiganaskin inasawa ka. Apiganaskin inayat ka. Tapno lang mairaman at ti drama yung kasingid. Saan ka ng pag-ano, Jessa? Tawarin mo kayat nak, saan ka akayat? Amok. Umanayan nga na naamuak ti kinapudno. May tusto ka. Pagtalinad ti kinapudno nga may sakon nga balo. Tapno saan nga nasket ti analment. Sige.
Mabalimon ti pumanaw. Sapay kumatasan na kayo nga si Diren ti konsensya. Konsensyayo ti panagtindayo. Awan tinaskan nga si Dira konsensyami. No addaket de di manang yana. De di yana. Ta isungar tagagaw. Kinapuno na. Naduktalan. De di yana. Ti communication mi kini Noel. Isot palat pa nakaamo na. Ngagsinsinarak kaming ada relasyon mi kanalimad. Di pa nag-aksidente na. Umaynak ko apain. Tamo nang adak, iti da ito nga balay. Kadadamat isunay ti family house mi. Di pa nagdardaras na. Nairaman ti rambol. Na disgrasya. Nagkataon siguro nga astat mapasamak tapno ta kami matlaing kini Noel tagdan na itong palbayag. Gabot na kami nagpimpinatig. Mabalimon ti pumanaw. Hindi mo ito dagiti tulbek papeles ken awanin ti bibiyang mo kanyak. Kaputawan ti ipag ko. Natayan ti ipag ko. Pati ti pudno nga asawak ti natayan. Mabalimon ti pumanaw. Kaputa. Nagtagisara ti panagkidakin ka. Demonyo ka. Pumanaw kan. Nalako kumitlaing manong nami nga dagos ti house and lot. Pinanawa kon ti Isabela. Kaya nagsubli akon ti lokos ti sidong da papake ni mama. Saan kon nga istorya pa'y kada papake ni mama ti pudno manong. Nga si bibiyag ti pudno nga asawa. Basta para kada kawada, para kanya may sakon nga balo. Tapno nawayak manong nemi nga agarem. Iti kasukat ni Jessa. Sapay ko makunak. Tasanak ton nga makasarak ti kas ke ni Jessa. Adlilaw nga babae. Aging ka manong nemi nga dimteng ti sabali pa'y nga babae ti biyag ko. Fresh graduate. Damdamo na ti kumpanya nga pagtrabahuak. Hindi mamit ko isuna. Nagayata kasigod kang kuha naman nung name. Hinarem ko. Dinak pinarigan. Ngabuta mo na nga balo at. Kanagkasapulan ak. Inaklunak manong name. Kalpasan titalo nga bulan. Sipod nagdatonak keni Lucy. Kalpasan tinam nga bulan. Sipod inaklunak. Injaya kon kang kuha na ti Kalaysa. Kaya may kadwagon taway nga nagkikalesa ak manong nemi nga nagmarsa ak iti simbaan nga nagparintumi nga kaduwak ni Lucy iti sangwanan ti altar. Nga nagkinaringan ti tayong patay di mabaling nga magsina kada kami. Kani daw dawat ko sabi ko ta ni Lucy na ikari nga talagang para kaniyak. Saan kami nga nang patak-patakder ti bukod ni nga balay manong nemi takinadan namin da papake ni mama akaduwami, dagitin sagot ni Apo Diyos kada kami nga bunga tenet mi. Talo nga babae manong. Tiyak kumapikayat ngagpalaygit ni Lucy manong naming puro sesaryan. Mga dapdan tulatan ti lalaki nga anak ta, kunana. Ngaging kakaritoy, katawang pa'y tinatap mi lalaki nga anak mi. Puro babae manong naming di kita anak mi. Di pagpintasan na, napipintas da, nasisingpet da, nagagagat da, yan talaga nga may panakil da, kahit naragsak kami. Nagbalinmat lang manong naming happy ending di pagkasalita ak idumteng ni Lucy ti biyag ko. Kaya nagiti talo nga pasig na ladies nga anak. Dito nga ron ti pagkasalita ak manong naming nga tinaminsan, kahit kaslam kulkul, ti panunod ko, nga nang panunot no kasano nga napasamak ti maysa nga aksidente. Sabi ko matadamat ni batik nga adal, luliwakin pagsarmingan ti biyag ka nagiti patak nga dimngeg, ken nagbuya, more power to your program, and God bless. Tuwing nga radagyaman nga pagayam mo, Arnel.